Sut i greu eich cyfrif preswylydd fyCNPT? Mae creu eich cyfrif fyCNPT yn hawdd. Ewch i my.npt.gov.uk. Cliciwch cofrestru. Rhowch eich cyfeiriad e-bost a dywyswch gyflynau'r diogel. Bydd angen i chi ddilysu eich cyfeiriad e-bost wedyn. Ychwanegwch eich manylion personol a'ch dywisiadau i'ch cyfrif mwyn derbyn gwybodaeth wedi theilwra ar eich cyfer chi. Unwaith y byddwch wedi mewn gyfnodi, fe gyrheiddwch chi ddangosfwrdd fyCNPT. Dyma eich prif ddewislen sy'n dangos nodweddion fel atgoffa am ddyddiau casglu biniau, adrodd am faterion fel tyllau yn y ffordd, neu dipio anghyfreithlon, yn ogystal â gwneud ymholiad cyffredinol. Ac os oes gennych chi blant yn yr ysgol, mae adran ar gyfer hynny hefyd. Gallwch wirio pethau fel dyddiadau'r tymor ysgol, dyddiadau dyddiau hyfforddiant mewn swydd, y cyfan ar un dangosfwrdd syml. Gallwch hyd yn oed ddilyn a gweld statws eich holl ymholiadau. Dim galwadau ffôn, dim ciwio, dim ond mynediad hawdd pan fydd ei angen arnoch chi. Gyda nodweddion newydd yn cael eu hychwanegu'n gyson, dewch i greu eich cyfrif heddiw a gwneud bywyd yn haws gyda fyCNPT. fyCNPT. Fy nghygor yn syml.